Beri salam dong, Bang. Bang, maaf maaf kata Bang. Bukannya saya kagak mau bersalam, Bang. Saya pengucapin abang udah nyuruh saja ke mercon. Ah, baik deh, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan lihat ya, Bang. Baik deh, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkinnya kenceng. Buah kedeng banyak yang busuk. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Boleh dong, Bang, saya masuk? Enak aja lu mau main masak-masuk aja. Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang bersih rombongan dari mana, mau kemana dan apa maksud tujuannya? Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Iya, Bang. Bang, main skuter di Danau Setu, mainnya sampai di siang hari. Tuh. Kalau bukan lantaran acara mini soccer Super League Liga 1, kagak nantinya saya bersama rombongan datang kemari. Betul. Oh, jadi abang merombongan datang kemari cuman acara MSL BRI Liga 1. Iya, Bang. Nah, kalau cuma boleh-boleh aja, Bang. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati panitia MSL Liga 1 di sini belum berkenan kalau belum abang bon syarat buat dirinya. Masuk ke sini pakai syarat katanya. Jelas, Bang. Bang, jangan suka megang besi karat. Besi karat banyak kotorannya. Sekiranya memang ada syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi abang pengen tahu yang namanya syarat? Iya, Bang. Bang, kuda lumping dan Tangerang kedipin mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping abang biar terang nih syarat panitia abang mesti bongkar dia punya palang pintu. Oh, jadi mesti bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Palang pintu apa gimana yang mesti kebongkar? Cing, kasih tahu yang namanya palang pintu. Oh, jadi abang pengen tahu yang namanya palang pintu, Bang? Iya. Bang, kalau kada panitia bilang besini, Bang. Bang, lo dengerin gua kecil lengkap kudangnya sawit nangkep bandang sepikulan. Nggak lengkap anak panitia sini kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba kapan lihat. Pegangin. Tuh, lo lihat, ha? Ada lo yang kayak gitu, ha? Tuh, ha? Tuh, ha? Tuh, mau kemana? Ha? Tuh, tuh, mau kemana? Tuh. Dasar PA. Oh, itu masih gitu doang. Gue juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Coba. Oh, kasih. Jadi kasih tahu, Bang. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Mau abang palang dada, abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musrik. Apaan? Wah, promosi aja lo. Ah, gimana? Apanya? Buah kedongdong berbiji akar, pohon padi warna emas. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Gua gondrong nih. Gondrong ada dua. Benar kata lo, pohon padi berwarna emas, kelapa puan dari tanah kusir. Biar katen di gua mandi jarang keramas. Oh, dayang-dayang yang ada di mari masih banyak yang pada naksir. Lah gua, Bang, paling enak rokok Ji Samsu. Betul. Rokok Ji Samsu rokok kretek. Bener. Mana ada dayang-dayang nafsu, nah mukanya bau ketek. Hei, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya melati. Laksana ayam, lo jago, gua jago, udah bukti-buktiin siapa yang bakal mati. Buat, buat. Waduh. Neng. Udah bang, biar yang ngalah. Minggir bang. Apa lo? Mana jago-jagonya lagi? Lah gua pemainnya bang. Wah jadi abang. Lu mau pengen tahu siapa gua? Lu sampah. Mantan pemain Barcelona. Waduh, siapa itu? Ah, Posisinya apa? Lu nggak tahu posisinya? Striker? Bukan. Back? Bukan. Gelandang kanan? Bukan. Gelandang kiri? Gelandangan gue PA. Pakai tahu nanya lagi. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksudnya? Sekarang ini tempat pemancingan. Ah. Bang, kalau bawa jawara yang keker masa kayak orang cacingan. Ah, anak. Bawa. Bang, lu dengerin gue bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh begitu. Ini hari nggak usah banyak kita bang, kita buktiin siapa bakalan mati. Bukan main. Lawan. Tutup. Lawan. Ono. Kita kawan, kawan. Ono. Kawan. Yuk, tutup Mel. Awas. Awas. Sok dong Mel. Sok. Ayo, awas. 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 Cok. Habisin. Ah, gimana bang? APUD belum masuk bang? Bang, ya. Ini sebenarnya yang lo bawa siapa? Bang, makanya punya mata lihat baik-baik. Nah, abang menyelonong aja nggak nyebutin nama. Ini Bapak Ferry, bos LP Duk. Bukan gitu. Oh ini, ini bener Pak Lutfi, yang lagi ditunggu. Nah, Bapak ini. Ferry dari LP Duk. Iya. Kalau itu memang lagi ditungguin di sini. Oh begitu? Iya, nonton lenong di pasar Jumat makan laksa duduk bersile. Abang rombongan semua datang dengan hormat. Kita di sini terima dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang? Apa tuh bang? Bang nonton lenong di Kampung Setu jangan lupa beli semangka. Kita doain nih mini soccer bakalan jadi nomor 1 dan bakalan dibuka sama panitia. Nah. Jadi boleh masuk nih? Masuk deh bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Musim ini, Liga 1 MSL akan diikuti oleh 10 tim terbaik. Dan inilah 10 tim yang akan berlaga di Liga 1 MSL musim ini. Sarmuda Diorex, Bank Sinarmas FC, Sweet Football,